Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa alihi nur al-mudhib bin nisyan bi nurihi bi kulli lamhatin wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmullah. Bersyukur kita kehadrat Allah subhanahu wa ta'ala dengan berkat taufik dan hidayahnya sehingga kita bisa berkumpul, bermajlis, bersilaturahmi dan beriktikaf di dalam masjid ini. Mari sama-sama kita perbaharui niat iktikaf kita. Nawaitu an a'takifa fi hadzal masjid sunnatan lillahi ta'ala. Sahajaku beriktikaf di dalam masjid ini sunnat karena Allah Ta'ala. Hadirin wal hadirat rahimahumullah. Kita teruskan pembacaan kitab Al-Mawa'idul Usbuliyah. Qala al-musannif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin. Masih dalam cakupan hadis yang ke-22 dari sebuah riwayat yang panjang dari Sa'id bin Al-Musayyib radhiyallahu anhu. Ia berkata, Sayyidina Ali karramallahu wajhah pada suatu hari keluar dari rumah. Lalu beliau berjumpa dengan Salman Al-Farisi radhiyallahu anhu. Lalu Ali bin Abi Thalib karramallahu wajhah berkata kepada Salman Al-Farisi, bagaimana keadaan engkau, wahai Abu Abdillah? Salman radhiyallahu anhu menjawab, aku berada di antara 4 kesusahan atau 4 kegundahan, wahai Amirul Mukminin. Ali bin Abi Thalib berkata, apakah itu? Semoga Allah Azza wa Jalla memberi rahmat kepada engkau. Salman Al-Farisi menjawab, kesusahan atau kegundahan memikirkan anak-anak yang meminta roti, kesusahan memikirkan Sang Pencipta atau Al-Khaliq yang menyuruh aku taat kepadanya, kesusahan memikirkan syaitan yang menyuruhku berbuat maksiat, dan kesusahan memikirkan malakal maut yang menginginkan nyawaku. Situ kalau semalam kita lahan. Jadi Imam Ali karramallahu wajhah ini keluar rumah, berjalan-jalan, pas tatamu lawan Salman Al-Farisi. Nah, saat bertemu saling bertegur sapa, istilah kita kan. Lalu Imam Ali bertakun tentang keadaan Salman Al-Farisi ini. Lalu dijawab Salman Al-Farisi dalam keadaan gundah, memikirkan 4 macam yang beliau pikirkan. Mun kita ilustrasikan, mun kita contohakan lawan kita, ya anggap tadi Ali lawan Salman dalam bahasa kita. Ujar Ali lawan Salman, kayak apa kabarnya pas bertemuan? Ujar Salman, galau. Ya, ujar Salman galau. Mbah ujar Ali nangapang digalawakan? Ulang dah. Ujar Salman, 4 macam nang membuat aku galau ini.
Nang apa garang ujar Sina Ali itu, nang apa garang ujar Ali itu ikan pikirakan. Nang pertama ujar Salman memikirkan anak menagih roti. Allah menuntut lawan aku untuk berbuat taat. Iblis memerintahkan aku untuk berbuat maksiat. Malakal maut menuntut aku daripada nyawaku, hendak mencabut nyawaku. Nah, empat ini aku pikirkan. Anak menuntut roti, Allah menuntut berbuat taat, iblis menuntut berbuat maksiat, malakal maut pacang mencabut nyawa. Bila kuturuti misalnya tuh hendak bercari untuk anak-anak, Allah menyuruh taat kayak apa? Aku lakukan taat pulang, syaitan menyuruh jangan. Ujar syaitan maksiat aja. Amun ku turuti pulang syaitan, kayak apa malakal maut mencabut nyawaku. Nah, tuh rintitannya teh. Lalu nak ampat ni bingung na mana hendak nang digawi. Nak ampat ni bingung mana nang digawi. Hendak membacari, Allah menyuruh berbuat taat. Berbuat taat ya syaitan ujar jangan. Ujar syaitan belum hendak menuruti syaitan tuh kulupina dicabut malakal maut. Nah, lalu kayak apa ini yang membuat aku bingung? Ujar Salman Al-Farisi. Tuntutan anak tuh hendak minta makan segala macam keperluan tuh wajib juga lawan kita. Apalagi mau orang bahari, anak itu jarang bayi sisa ikung. 2, 3 jarang, paling sedikit 10. Orang bahari itu. Napa tuh anuannya? Anggapannya napa tuh? Banyak anak banyak rezeki sidin. Wayah ini 10 tuh ngalih mencari bisi anak. Paling seekong 2, 3, 5 tuh kan dianggap banyak sudah wah ini. Dahulu 5 tuh masih sedikit lagi. Maka pulang racap. Orang bahari itu berisi anak racap 3G. Kata gandeng, gendong, gembung. 3G itu. Ya kan? Saikong anak yang digandeng, saikong yang digendong, saikong yang dalam parut lagi teh, racap anak. Tapi orang bahari itu mampu aja mencariakan tuh. Nah, anak racap tapi mampu aja mencariakan. Karena apa? Karena keinginan tuh ada banyak, kemauan tuh ada banyak orang bahari ini tuh. Menurut wahid itu kemauan banyak, kemampuan kadada. Nah, lalu napa? Lalu manukar tuh sarabakaridit. Sarabakaridit. Jadi duitnya ini belum lagi sampai sebulan habis sudah pacang bayar ini. Kayak apa pacang anak lagi. Orang bahari itu kadada apa-apa. Nang kreditun kadada apa-apa kreditan dah. Bila kada kawa nukar sapida berjalan batis. Bila ada duitnya nukar sapida. Bila ada duitnya lagi nukar kendaraan, kadada istilah bakaridit nih tak. Bahari apa ada istilah bakaridit kalau tak. Berarti bahari itu bila ada bisi kendaraan tuh dasar sugih bujur nih tak. Betungging batakar bani sampai ratusan balik. Ya kah? Menukar kendaraan tuh kenapa? Karena kadada lagi nang bakariditan nih tak. Belum ada bakaridit nih tak. Wah ya ini duit 1 juta yang kawan nukar. Ya kan? Duit 1 juta yang kawan menukar untuk kendaraan hanyar ini. Nah,
Mikirakan bayarnya kalian tahu kain nak kain ai dulu, pasti kau kendaraan dulu. Nah, sebulan mah kendaraan. Bakal bulan berikutnya kena kau bayar lagi. Nah, apa jadi kena kau bayar? Talarak angsurannya daripada uang mukanya. Uang muka 750, angsuran 1 juta. Kayak apa hendak awak bayar, maka nang bayar nang pacang dibayar ini pacang 12 bulan, 24 bulan nang itu nang pacang dibayar. Ma ambil sekali itu 750 hai sebulan pertama. Nang akan datangnya, nah sampai 24 bulan kayak apa hendak memikirkan pacang anak lagi belanja segala macam. Nang ini jakat titiran sudah. Lalu kada hendak beranak linda. Kada hendak lagi beranak kenapa? Kada ada ungkusnya di sini. Ungkusnya kemana-mana nih bang tadi orang bahari itu apa ada bahuma gawian ulihi bani kayak nata hendak makan iwaknya kada ada muncul sayurnya kada ada bertanam sini ya lah. Jadi memberi makan anak tuh sanggup aja 10 kah sanggup aja. Kenapa? Karena kada ada tuntutan macam-macam. Mungkin kita wae ini ya dari seikong anak himong dulu. Nah, berdua bingungan. Nah, ketiga tahan nyonyong jurang dah ya kan. Orang bahari teh seracap anak tuh ya Allah. Ada sampat tuh 2 tahun aja beranak pulang, bahkan kada kurang 2 tahun tuh beranak pulang sini. Makabi kada pulang dah. Ya kan? Nah, jadi anak banyak tuh gawian ya, tapi ada. Nah, lalu tak umut memikirkan kayak apa nang ini galau. Oh, jadinya tuh. Nah, galau nang kayak ini nih itu adalah sebuah derajat di sisi Allah Subhanahu wa taala. Jadi ujar Salman yang pertama anak nih nah minta roti, artinya anak nih menuntut hendak makan. Kewajiban juga aku Allah Ta'ala menuntut aku untuk beramal ibadah. Kewajiban juga lawan aku imbahku pulang ke iblis syaitan menuntut aku untuk menyuruh maksiat. Kewajiban juga lawan aku untuk menentangnya. Lalu ini nang tak pikirkan lawan aku anak Allah Ta'ala syaitan nama ini maka malaikat maut pulang tuh mengintai nyawaku. Ali karramallahu wajah Ali bin Abi Thalib berkata, bergembiralah wahai Abu Abdillah, sesungguhnya dalam setiap perkara itu engkau akan mendapatkan satu derajat pada satu derajat. Ujar Imam Ali, kada usah bersedih, kada usah galau, kada usah gundah. Ketahuilah nang apa nang ikam pikirkan itu bernilai derajat di sisi Allah Subhanahu wa taala. Pada suatu hari aku menemui Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ujar Imam Ali, pulang kepada suatu hari aku datang lawan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beliau bertanya, wahai Ali, bagaimana keadaan engkau? Aku, ujar Imam Ali bin Abi Thalib menjawab, aku berada dalam 4 kesusahan. Di rumah tidak ada makanan selain air. Aku memikirkan keadaan anak-anakku, kesusahan memikirkan Allah Azza wa Jalla dan hari kiamat, serta kesusahan memikirkan malakal maut. Nah, jadi kalau Imam Ali itu sedang dipikirkan sidin, pertama di rumah kada ada makanan, hanya banyu aja nang ada. Nang kedua pulang memikirkan keadaan anak-anak.
Yang ketiga memikirkan kesusahan, memikirkan apa tuh Allah Azza wa Jalla dan hari kiamat. Yang keempat pulang kesusahan memikirkan malakal maut. Rasul sallallahu alaihi wasallam bersabda, bergembiralah wahai Ali. Jadi hampir persis juga tadi Imam Ali mengatakan lawan Salman bergembira Salman. Karena apa? Karena Rasulullah Sayyidina Ali ini sudah diucapi oleh Rasulullah kayak itu juga, bergembiralah engkau wahai Ali. Karena kesusahan memikirkan anak-anak dapat melindungi dari api neraka. Nah, memikirkan kayak apa belanjanya, kayak apa mengungkusinya, kayak apa sakulahnya, memikirkan yang itu adalah dapat membebaskan daripada api neraka. Memikirkan apa tadi itu? Memikirkan daripada anak dapat melindungi dari api neraka. Nah, sehingga berpikir tadi itu berusaha lalu mencari usaha yang halal. Kadanya berpikir kayak apa sekira dapat banyak lalu untuk diberikan anak kada tahu halal haram tuh kada. Jadi nang tak pikirkan ini apa? Sakira mencarikan yang halal tuh jalannya kayak apa. Nah, berpikir nang kayak ini merupakan sebuah perlindungan daripada api neraka. Semakin banyak bayi anak tuh semakin tak pikirkan, nah tuh semakin adanya perlindungan dari api neraka. Maka di antara ujar ulama ada dosa yang tidak terhapuskan daripada selain istighfar, yaitu ada dosa yang dapat terhapuskan selain istighfar, yaitu adalah memikirkan tentang anak-anak ini. Nah, jadi memikirkan anak itu tentang umur, kayak apa caranya berusaha, sakira anak nikawa belanja, anak nikawa napane sekolah dan lain sebagainya, itu nang dipikirkan, maka itu menjadi penghapus dosa. Ini nang besi anak lah, nang ada besi anak ada kawan-kawan memikirkan ya kata. Nah, jadi nang besi anak bilanya dapat kesusahan, nah ingat nang ini kada usah lagi putus asa. Kenapa putus asa? Nah, putus asanya tuh lalu bercari itu kada tahu lagi halal haram, itu artinya putus asa. Kadanya bunuh diri kan dapat putus asa daripada mencari yang halal, lalu kada berpikir lagi halal haram dalam arti anakku kau makan dahulu. Nah, itu artinya putus asa. Nah, jadi berpikir berduduk tak umut memikirkan kayak apa memberi makani anak ini sekira jalan yang halal. Nah, itu nang menjadikan perlindungan daripada api neraka. Kesusahan memikirkan ketaatan kepada Allah Azza wa Jalla membuat aman dari siksaan. Memikirkan ketaatan kepada Allah Azza wa Jalla itu membuat aman daripada siksa. Tak umutna kayak apa aku ini masih banyak lagi kekuranganku dalam beribadah kepada Allah Ta'ala. Baumut nang itu tuh. Nah, maka di situ kayaknya akan muncul kemauan kita untuk beribadah dengan sesempurna mungkin. Merasa kurang ibadah kita tuh, merasa belum pas lagi tuh, merasa belum banyak lagi tuh, maka menyembah kepada Allah, beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi kirakan juga kah kita nang kayak ini? Iya kan? Tapi kirakan juga karena duduk berumut memikirkan seorang ini masih banyak kekurangan dalam ibadah lagi. Mun mau berpikir nang kayak ini, duduk nang kayak ini, lalu ibadah tuh digawi dengan sesempurna mungkin. Kenapa? Karena banyak kekurangannya lagi. Lalu beribadah tuh
beribadah dengan sebujur-bujurnya, bukan karena rasa terpaksa. Nyamun ibadah tu rasa terpaksa, nang panting tuntung, nang panting imbah, kada memikirkan lagi itu bagus kadanya nang panting tuntung. Itu paksa. Tapi amun dasar atas pemikiran bahwa ibadah kuni belum sempurna, nah maka ibadah yang dilakukan itu dengan sesempurna mungkin. Dahulu ini belum sempurna, nang ini barang nak kusampurnakan. Kalau kan imbah balalu nang ini seanggap pula tu belum sempurna, nang ada nih pula harus sesempurna mungkin. Maka orang itu pasti baik tu dalam ibadahnya. Tapi mun merasa terpaksa sembahyang tu merasa terpaksa itihi sembahyang tu nah Allah Akbar. Ya kaya hayam mamatok tadi makan apa nang penting tuntung, nang penting imbah. Kenapa? Karena ini digawi rasa terpaksa tadi. Nang penting tuntung, nang penting imbah tuh. Bila imbah tuh merasa bebas, merasa nah lalu kada mau memikirkan itu diterimakah kada kah? Baguskah kada kah? Kada dipikirkan lagi, nang penting tuntung, nang penting sudah selesai, kada tahu lagi tuh. Bila ada rasa keterpaksaan tadi dalam ibadah itu, nah itu pacang kada baik ibadahnya. Kenapa? Karena nya maunting tuntungnya tadi. Oh, itu ada ibadah kita. Nah, jadi mun kita beribadah tu berumur dahulu duduk nah rasa belum sempurna lagi ibadah nang kugawi yang ini. Lalu istighfar, minta ampun Allah Taala. Lalu kadang menggawi ibadah nang berikutnya, lalu pulang berniat dalam hati untuk membagusi ibadah yang ada yang ini. Nah, karena itu kayaknya akan datang nah itu pulang tambah bagus lagi, tambah lagi. Nah, akhirnya merasa lezat dan nikmat di dalam beribadah nih. Kita nih kada merasa nikmat lezat tadi karena rasa terpaksa nih Pak. Mun sudah rasa terpaksa kada ada lezatnya ibadah nih. Oh. Mun orang dipaksa kada ada lezatnya dalam beribadah. Kawin tuh dipaksa, ya kan? Kada ada nyamannya. Nah di pelaminan merangut muha, ya kan? Kenapa kawinnya terpaksa kada ada lezatnya? Tapi mun dasar keinginan tuh, dasar kehendak tuh, nah kawin tadi mana? Belum duduk di pelaminan lagi kurehing serangan sudah. Kenapa membayangkan tuh? Itu juga kita nih nabilanya dalam keadaan nyaman beribadah tuh kada ada rasa terpaksa di situ karena muncul rasa lezat dan nikmat dalam beribadah. Nah itu yang perlu kita pikirkan. Saini sudah kita berisi umur, nah adakah merasa lezat dan nikmat di dalam beribadah itu? Sehingga dengan rasa lezat dan nikmat tadi inya merasa tuh apa namanya rasa kurang aja lagi. Kenapa? Karena masih apa tadi ingin di dalam beribadah tersebut, masih menyempurnakan dalam beribadah tadi. Lalu inya merasa hendak menyempurnakan saja. Lalu di ibadahnya itu merasa lezat dan nikmat. Nah itu yang kita pikirkan, ya kan? Apakah kita ini beribadah dalam keadaan nikmat atau beribadah itu masih dalam keadaan terpaksa? Coba kita renungkan, termasukkan dalam diri kita masing-masing. Dalam setiap perbuatan baik itu kita rasa terpaksa atau merasa nyaman ya? Nah kayak apa nangin tuh? Ya tadi beungut memikirkan kayak apa nih beribadah nih sekira sempurna, kayak apa beribadah secara bujur-bujur baik dan lain sebagainya. Mun itu nang dipikirkan digawi lalu terus menerus menggawinya, maka disitulah nanti akan mendapatkan kelezatan dan kenikmatan di dalam beribadah.
Sehingga sembahyang tuh istilahnya kada merasa terpaksa lagi. Bahkan tuh karena ini merasa nikmat dan nyaman tadi, sembahyang itu pun belum waktunya lagi masuk sudah siap. Nah, belum masuk zuhur lagi sudah masuk. Mic masih bapak tuh masih berbunyi lagi micnya mengaji. Mic ya Pak mengaji radio. Ya kan? Orangnya sudah masuk ke dalam masjid. Kenapa? Karena menunggu-nunggu ibadah nang dia rasa lezat dan nikmat tadi. Tapi mun rasa tak paksa sembahyang nente. Ia tuh mendengar orang azan, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nah, dia juhur pulang masuk ada perasaan. Nah, apa? Ya kalau merasa nih sembahyang pulang, itu rasa tak paksa loh tuh. Ya tuh mengumel surangan, merasa terpaksa tadi Pak, merasa berat tadi Pak. Amun orang merasa nyaman tadi tuh hanya mau belum ada lagi sudah ada siap untuk melaksanakan sembahyang itu dari segi sembahyangnya tuh karena apa? Karenanya merasa nikmat dan sembahyang itu. Ada rasa terpaksa. Nah, jadi memikirkan tentang ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala itu membuat aman daripada siksa Allah. Kesusahan memikirkan hari kiamat adalah jihad itu lebih baik daripada beribadah 60 tahun. Memikirkan kesusahan di hari kiamat itu lebih baik beribadah daripada 60 tahun. Kita tuh jangan memikirkan masa tua aja, masa di dunia ini aja. Pikirkan juga masa di akhirat, kaina masa akhir kaina kayak apa keadaan kita. Nah itu yang perlu dipikirkan. Mun aku kaina hari kiamat itu dihalau ke padang mahsyar selamatkah kadakah? Di padang mahsyar itu pulang tuh kaina dikumpulkan dalam satu kelompok, dalam satu kelompok manusia semuanya anta kumpul di situ. Kayak apa keadaanku? Berpakaiankah kadakah? Panaskah kadakah? Merasa takutankah atau kadakah? Nah itu yang perlu dipikirkan. Mau di dunia nih handap aja umur kada panjang, kada lawas dan sakitnya di dunia di satu mat aja jangan terlalu dipikirkan. Di akhirat tuh masih panjang perjalanan kita lagi. Karena hidup kita ini bukan hanya sekedar di dunia ini, kaina pacang di akhirat pulang kita hidup bahasa nangin tuh nang ianya hidup dan itu pulang kada baba matian lagi. Itu nang perlu dipikirkan, jangan nang dipikirkan hidup nang pacang mati nang ini. Hidup nang pacang kada babatian itu nang dipikirkan pulang. Napa hidup kada babatian? Iya di negeri akhirat setelah hari kiamat kaina. Nah kaya apa keadaan kita? Dihalau di padang mahsyar di satu tempat nang tak kumpul seberataan orang di sana. Dalam keadaan kayak apa kita di padang mahsyar itu? Dalam keadaan selamatkah kadakah? Berpakaiankah kadakah? Benaungkah kadakah? Maka mataharinya tinggal sejengkal aja lagi di atas kepala. Kayak apa panasnya? Mun ditambah pulang tuh gambarannya orang di hari kiamat itu batelanjang. Malah mana batelanjang kada besandal pulang. Ayo. Kada sing sandalan dan batelanjang matahari di atas
Apalah hanya sejangkal aja, kayak apa panasnya kita membayangkan nang kayak ini. Nang di dunia nang kayak ini aja tuh tingginya matahari berapa juta mil tuh tingginya. Coba kan tengah hari betelanjang, kada sing sandalan kayak apa panasnya. Itu aja kita kada kuat, apalagi kayak di akhirat nang itu. Mun merasa kita kada kuat di dunia nang ini, nah pikirakan sakira selamat daripada nang itu. Ya atau berpikir, nah maka berpikir nang kayak ini lebih baik daripada beribadah 60 tahun. Jadi jangan hanya kita sekedar memikirkan hidup nang pacang mati ini, tapi pikirkan juga bagaimana hidup kita nang kada bemamatian. Mun hidup di dunia ini satu mata ya kada lawas. Sakit-sakit di dunia ya kada sakit di akhirat juga. Ayo nang kaya apa aja sakitnya di dunia nih, kada kaya sakit di akhirat. Kayak apa panasnya di dunia nih, kada kayak panas di akhirat tadi tuh. Di dunia banyak besi pakaian, di akhirat pakaian berbaju berpakaian lah. Nah, tuh perlu dipikirkan juga dengan itu. Di dunia berisi lah pakaian selamari banyak. Di akhirat pakaian di saat di padang mahsyar tuh berpakaian kah kada kah. Nah ini yang perlu dipikirkan. Jangan memikirkan mencari duit sakira nukar baju, nukar pakaian di dunia ini aja. Di akhirat pang juga pikirkan berpakaian kah kada kah. Benaung kah kada berpanas kah. Kita di dunia nih berpikir untuk mencari tempat kenaungan, ulah rumah sebagus-bagusnya. Nah berpikir pula di akhirat tuh seorang dapat kenaungan kah kada kah. Ya mun mau berpikir nang kayak ini, insya Allah dunia itu kada tapi manis lagi tuh rasanya. Oh, mun sudah kita campuri nang kayak ini dunia ini ibaratnya nah teh manis, lalu kita campuri lawan banyu bahasa lawan akhirat tuh kita campuri lawan akhiratnya nah campuri lawan akhirat. Ini banyu teh ini kada manis lagi nih, dingin jadinya. Sudah hambar dingin kada tak minum lagi. Nah kayak itu juga kita hidup di dunia nih pikirkan pulang akhirat. Pikirkan pula akhirat. Nah sakira apa tuh? Sakira jangan menjadi dunia tuh manis dalam hati kita. Mun sudah dicampuri akhirat, insya Allah tuh dunia tuh hambar jadinya. Ya kenapa jadi manis? Karena kada bercampur napa-napa. Lalu katuju lawan dunia itu. Namun kita campuri tadi lawan akhirat, lalu dunia itu inya tarasa hambar jadinya. Memikirkan akhirat aja pulang. Nang pacang lawas hidup tuh nang perlu dipikirkan itu nang diperbekali banyak-banyak besi bekal. Kenapa? Karena pacang selawasan. Mun pacang satu mat aja, jangan banyak-banyak bakal kada tak pakai. Oh. Mun tulak to kahulu sungai pacang 2 hari aja kada usah 2 buting tas banyak-banyak membawa baju. Ya kan? Mun dibawa ke sana kada tak pakai. Kayak itu juga kita di dunia ini mun banyak-banyak mengumpulkan dunia kada tak pakai. Karena nak tak pakai itu amal ibadah. Nah amal ibadah nah inilah kita banyak kisahmu. Amunnya baju tadi to dibawa memberati aja. Mengalihi aja. Amal ibadah nang banyak nang perlu itu. Nah ini nang perlu kita siapakan nang kita banyaki kita bawa nang pacang tak pakai aja. Apalagi nang perlu jangan ditinggal tuh. Nang perlu tuh apa tuh?
tuh nang parlo tuh istilahnya nang kayak nang wajibnya tuh, nang wajib lawan kita tuh itu sesuatu nang parlo, sesuatu nang mau kada kawa gitu, kada basangu nang itu paling kada nang itu dahulu nang wajibnya tuh, nang sunatnya nah tuh tambahan, bahkan banyak tambah banyak lagi itu tambah bagus lagi nang sunatnya tuh. Kalau nang wajib nang seperlunya mengkawat nang itu jangan ditinggal, itu wajib dan dibawa. Nang banyak nang lainnya daripada amal ibadah nang sunat, nah itu nang perlu dibanyaki juga kita, karena situ kita bahajat dan perlu lawan nang itu. Nah jadi memikirkan tentang dunia tentang hari kiamat itu lebih baik daripada beribadah 60 tahun. Sedangkan kesusahan memikirkan malakal maut dapat menebus dosa-dosa seluruhnya. Ketahuilah wahai Ali. Nah maka sampai situ aja dulu, kayaknya belum kita sambung bahasa. Ketahuilah wahai Ali, sesungguhnya rizki para hamba itu berada di tangan Allah Azza wa Jalla. Mudah-mudahan dengan berkat kita berkumpul diampunkan segala dosa kita, dosa kedua orang tua kita, dosa guru-guru kita, dan dosa kaum muslimin wal muslimat. Mudah-mudahan dipanjangkan umur, disehatkan badan, dilapangkan dari segala urusan, dikabulkan dari segala hajat dan permohonan. Semoga kita dimatikan dalam iman wal Islam, masuk surga bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Ulul ta'ala, minta maaf minta ridha dunia akhirat. Ala hadhihi niyyah wa kulli niyyatin salihah wa ala ma nawa salafus salih wa ila hadratin